kanu tung kapatung pang lungdam kakokte kiyang kanu le kapangit natin doa kang natin nung tunay kong lobiyo zilata ini takjang ina inulang ipangit natin aban baamin ang kikong tau-tau panun pangin nula pa ani dati ako amapigan nanu ong tuyit na napa ong tay na nanu ong tay na te le lak lawin ma i na to kanun ong iti kapan ong iti han bet ci pangin nga sun lawin kawute nong iti ci lamin na lak te di un khang no teo han thon nge tak changina kapa loko hat hima bangin aman loko to aji atang wakin kanu dong kei neo lai ka dam loin to pen ken kei bang kapa to kit ho pen gi kei ve kanu kap no dom dam lo ma panga kapa no dui koi koin kit ho koi koin kapa sau ne donga ka kitang sap na kem pe kapa ma kon lo den jemai ni kahi zo lu kahi thei lu ama ma kachal denu kapa hi manin ipate ong na ong he pi na te pen lamdang chi di lo wang adang ka gen dan di thei ton non king ong na te ki ching nya thi gim to ling haksa salwai chi thum ngei lo wa aji atate ong ba na di a ipaten tatang temo ong jangkhia ai manin ipkapatung ayong napi takin lungdam ko lai nge takjang ina pasien lama pen mi bangin thugen ja in han thon ja in thahat lua hitakai tale kapa pen pasien thu kan ve kasak na jang ke neu lai in 7 de ya ong so pi in kay nung akit jang ina ziyang so pi tu dong kaute ziyang so kiin pasien tu dong ama komin akan bebe ma pangin tu jang kay nun tang na dong abe sahun haksa na tampi takom hima tale ipa thupa ino thupa inga manin tu jang kay nun tang na hijang din mo na ong tunahi manin kapatunga na pi takin lungdam ka kawa kapa kaphoka kangaya kain ma mahi ji tua teng bola kinge takyang tuni paten ya hi ma bangin kei piak zo kei ba zo kei pa toy thei khat songom lo hi ma bangin pa akich hem tu to pan chidam lung nop khan saw na thopa ong piak sak kim chat ta he no pa te tunga na pi takin lung dam nge